Рамзан! И стаг гӀалат доккху шайна Ӏадийна, ша шо чохь нах бовр бу. ТӀаккха и нах шайна тӀе теттачун меттиг ца юьсу боху цо. Нет у нас русских, это ваши виноваты бохуш леладо. Оха и меттехь 31 милиционер леций, цара иццахь хилла долу сурт дӀадуьждархьама, и цунах провокаци ярхьама, шаьш Красный Крест нах баьхьира цара. Царна моттара ас и 31 стаг расстрелять вир ву моттара царна. ТӀаккха Радуевс иштта расстрелять бинехь, иза Радуевс байна хир бу аьлла, суна тӀетатта бохку. ТӀаккха боху цо, шайна муьлххачу хенахь ялой хаьа хьуна провокаци боху цо соьга. Ас сайн Ӏодал ваша санна прикидываться а деш, дуьйцуьйтуш ма ву ас, дан дийцал дала, муха яла хьуна. Хьан цхьа масал даладо цо. Шаьш Ӏад ца Ӏахь, хӀун дийр ду боху цо? Хьо даима тӀом бер бу, хӀара дер ду, маршо йоккхур бу, дуьйцу а дуьйцу. Шаьш муьлххачу хенахь хьо чу эскар даккха бахьана доккхур ду-кх, хьох бахьана дина боху соьга. Муха дер ду бахьана? Ахьа и Воронеж дукха юьйцу? Встретимся в Воронеже бохуш, журналистийн хабар мел дуьйцу. Шаьш и Воронежера нах уггар дукха гулбеллачхьана, вокзалехь уггар дукха нах гулбеллачу дийнахь, и Воронеж вокзал эккха а эккхийтина шаьш. ТӀаккха иза буьйсанна Воронеж вокзал иккхина аьлла кхайкха а дина, юххе ахь хьалха кхо-биъ бутт хьалха дина къамел телевизор чохь схьа а гайтина, встретимся в Воронеже бохуш, ас пӀелг лелош дина къамел, и динарг Радуев ву аьлла, вай Ӏедална претензи бохку, и Радуев ас сацо, я ца сацавахь, шаьш эскарчун чу догӀу аьлла. Шуна юкъахь любое время шаьш питана ду боху цара. Иштта хӀума ду шуна, керстан хӀиллан шех ма теша, ма Ӏело. Со хӀинца къамел дерзийта, ас дукха къамел дарна, къинтӀера довла, бехк ма билла, Дала гӀазот некъа тӀехь, маршонан некъа тӀехь, Дала аьтто бойла вай, Дала сий дойла Первомайскехь дӀакхелхина болу шахидашна, массо а нохчийн къоманна. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Жовхар! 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 Аллаху акбар! Мухьаммад Вахидов. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ва меттиге хьалха дуьххьара къамел дина хилла волчу хӀокху Шайх Мухьаммада, хӀокху Салмана, вайна хьекъал, кхетам болуш волчу стагана хаъал долуш долу къамел, вай кхеттал къамел дина. Некъ и нийса беш велахь, цунна тӀехь тӀе тешаш а балуш, хьоьгара хӀара зулам дела хьо дӀаваккха аьлла, цунна нагахь санна хьалха билла бехк бацахь, и стаг дӀаваккха а, кхожий вилла а, и хийца а бакъо ю, яц, шариӀато яц боху. ШариӀато яц боху. Нагахь санна и доцуш кхин Къуръан аят делахь, хьадис делахь, шена хууш стаг велахь, хьо лаьцна долчу халкъе аса боху, хьо метте хьала а валий, ахь бохург нийса дац. И паччахь хийца бакъо ю, хӀара хьадис ду, хӀара Къуръан аят ду, аьлла хьаалал цо. ТӀаккха хӀара вай дӀахьош ерг предвыборная агитация яц. ХӀокху меттигехь вай халкъ лазам болуш долу хӀума ду хьахош дерг. Агитация яц. Бакъдерг ду дуьйцуш дерг. Бакъдерг ду. Суна хӀун ала лаьа? И дӀо лаьцна йолу машен гой шуна? Хьовсал, оцу машен тӀе дӀатоьхна лаьцна долу сурт гой шуна? Оцу хӀора суьртан шен цхьа ахча а долуш мах бу. Таханлерчу дийнахь шаьш молханна а, дарбанна а, юучунна а, молчунна а хӀун дийр дара те бохуш, сагатлуш гаттонехь нах бу. Масала, ас оцу сайна со волчу цӀа баьхкина цхьа нах. Хьалха Мартан дӀа ву со Ӏаш. ЦӀа а баьхкина цара, хӀо бӀаьргаш, жижиг бӀаьргаш хи охьа а оьхуш, цо боху: «Хьенех, хьо ахь аьлларг наха дан а деш, хьо вевзаш волу дела, ас со хьайна тӀе вар, ахь къайла а дуьтур долу дела, ахь сайн цӀе йоккхур йоцу дела. Хьан ийманах, хьан тугаллах, хьан оьздангаллех тешна, дӀабоху ас хьоьга. Ас Делаца чӀагӀо йо хьуна, бежана хьалха буьллуш болу жержа сайн берашна. Вай бусалба нах вай делахь, нийсо хила еза вайна юкъахь. Цундела и хӀума ма леладе, вай волуш волчу паччахьна реза а хилий, цуьнга политика дӀаяхьийта, вукху хьаькамаша цунна гӀо де. Вай массара а де. Нагахь санна оцу халкъан барт, оцу хьаькамийн барт хуьлуш бацахь, и единый кандидат бохуш долу хӀума чекхдаккха а, и дӀадахьа а церан барт хуьлуш бацахь, нагахь санна и цара и дан дезаш долу хӀума цаьрга дӀа а кхайкхина, уьш шайн нийса новкъа баха, вай хьалахӀитта Ӏелам нах бацахь, муфти а вацахь, кхин а вацахь, тӀаккха халкъан харжам тӀе бужу, халкъан тӀе декхар дужу ойла яр. Оцу халкъо ша ойла а йина, ша ойла а йина, вайна зуламе воцуш волу стаг, Дала а, пайхамара а ваьш бохург а дина. Ши дӀабохуш дерг ас сайгара бохурш дац. Сайгара сан шуьга баха хӀума а дац. Суна хӀун хилла аьлча, хӀетте а кхожий а дина, вай кхаж деш хилча, бусалба паччахьна кхаж даса веза вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вай хӀинца ладогӀалаш цхьана миноте. Вай гулдалар Дала къан ю, вай сиха делахь тахана Первомайскехь, Кизлярехь тӀемаш даха а лаьцна. Цхьана тобанан командир хилла волу Турпалина дош лур ду вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум, массаьрга салам-маршалла ду шуьга. Таханлера де доккха де ду хӀара, тахана мукъана хӀара вай паччахь дарш тайгӀош. И кӀентий 31-гӀа число, цхьа Делан къинхетам эцна, Ӏожалла юкъара хьабой болу кӀентий хьагӀош, кхузахь латта дедара вай аьлла хетта. ХӀара меттиг шен-шен агӀор использовать еш хӀокху хьала а бойла, къамелаш дан суна ца тов. ХӀунда аьлча цхьана ден-ненан кӀентий 17 кӀант суна тӀе а хӀоттина, Делан гӀалла а эцна ара волуш. И кӀезиг хӀума делахь дацахь, тахана ца Ӏаш кхин тӀейогӀу заманна тхо къонахой делахь, оха хӀара де лорур ду, иза нехан терго а йийр ю, пусар а дийр ду. Тахана паччахь харжар Ӏадда а дитина, и муха къонахой бара кӀентий, мел дика кӀентий бара, и кӀентий хьахор бу вай Дала мукъ лахь. 31-гӀа число, важа дахана денош дуьйцур дац. 18-гӀачохь суьйранна вовшах а кхетта, Дала мукъ лахь, арадолу чудар тӀехь вай аьлла, дага а дойла, арадолу деза аьлла, ши тоба а йина, дӀадуьйла дара тхо иза мостагӀчунна тӀе. Хонкар Паша, шен бераш, иштта Шелковскан бераш дара. Царна дагар бацаре. Вежарий, йижарий, Дала гӀазот къобал дойла церан. Дай. Везан Дела, вай шапаӀат къобал цара. Дала шен дукха беза, вайна дукха беза, вай хӀокху Ӏедалан дуьнен чохь дитина шен дукха беза кӀентий дӀабигна. Цхьа а тхох эцу Ӏожаллехь цига виса бакъо йоцуш вацара, дерг цхьатерра дара шуна боху. Делахь, и гӀарра дагахь долу даш, цхьаьна кхеташ вукхунна ца хеташ нислора тӀе. Веза стаг, веза стаг вай там тӀехь дӀадекъал хилла, цхьа а тӀом бацара, тӀом болчарна. Боккха эшам бара вайна. Боккха лазам бара. ХӀинца а дицлур доцуш, доккха хӀума дара вай динарг. Цхьана там тӀехь веза кхайна шиъ стаг вайна декъал хилар доккха хӀума дара. Уьш берриге дукха беш. Аса Первомайскехь, Кизлярехь дукха декъал хилла бацара тхоьца болу кӀентий. Соьца волчарах цара дойла. Тхо хӀунда дойла ала? Вала везаш вацара, американский учёныш, МОш бахка а баьхкина хьаьжча, эцго юкъара вала декхар дац стаг аьлла. Иза юкъера. И хӀунда дойла аьлча, Маккахь, Мединахь болчу миллионаш наха доӀанаш дина. ХӀокху Нохчийчохь мел волчу адамо доӀанаш дина, сагӀанаш даьхна, мовлидаш дешна. ТӀе кхаьччина, хьо варий цигахь хилларг волий, мара а къовлина, билгӀа а бойла нах тӀаккха. Шу дагалазам шу бахьана долуш ма дойла тхо ала. Шу массарна Дела реза хуьлийла. Цкъа а тӀам тӀе ца бахана болу нах герз доьхкина, тхуна дуьхьал баьхкинера. Цкъа а шу массарна Дела реза хуьлийла, бахана балахь цаьрша даьхкинчарна. Везан Дела, воккха вай къоман цхьаъ барт хуьлийла, везан Дела. Тхо выборашкахь цхьа а ма вийцахьара аш. Шен веза халкъо хаза ду шуна. Ас ду варан ши мел вац аьлча, ши мел цо вац аьлча, юха догӀун Аслан вац аьлча, юха Наимха вац аьлча. Вай хӀумма яц аьлла, шу болуш болчарна. Вай цхьа а хӀумма яц аьлла, дӀалур. Хьесап дина. Делан дуьхьа, Дала мукъ лахь, суна а дан, шун махкан пайдена. Кхин оцу зулам ца далийта, Делан дуьхьа вайн халкъан, вайн мискачу гӀийлачу халкъан цхьа паччахь хьожа ца лаьа, чукхоччехь вай дойла. ХӀумма ара дац цул тӀаьхьа. ТӀаккха лелош дерг Делан дуьхьа хир ду, ткъа вуьшта дуьйцуш дерг, хьо висий, важа висий, бара дийца хир дац. Ас шу догӀун дукха даха дийр дац, дукха даха дича цхьаъ хьахо дийр ду. Шу массарна Дела реза хила. Дала массарна а вайн ял вай, Дала зерат къобалдойла, Дала гӀазот къобалдойла вайн мел болу кӀенташна дерриг. Эска арадаьккхинчу дийнахь дуьйна суна хьан хезна долчу къамелашна тӀе, цхьана митинге, цхьана меттаче, тахана Салмана вай динчу балха хадийна болу мах цхьана стага ца хадийча санна хета суна. Тахана Салмана вай цхьана шарахь, ах шарахь вай тӀом беш болчу вай кӀенташна юххе дӀа а уьттан, иза шо гӀаличу хьабахка йиш ца хилча, церан цӀарах кхузахьа а даьхкина, вай оцу гӀазкхашна бина болу тӀема тахана цо мах хадийра, цуьнан сий дира цо, вай массеран сий дира цо. Дела реза хуьлда цунна. Дала декъал войла Салман. Дала вай ваша, вай кӀант. Дала декъал войла Шамиль Басаев, вайна дукха везаш волу вай турпалхо. Дала декъал войла массо а Зелимхан Яндарбиев, Аслан Масхадов, цо хьажам бара аьлла хета суна. Бакъду, вай тахана массо а цхьана минотехь харжа йиш яц, цундела вай цхьа стаг, цхьа хӀума билгалдаккха деза. Тахана вай ас ма хьалха ма аллара, массо а сий долуш, массо а дика кӀант ву. Аршаев Мансур, я, я, я. А, ю, ю. А, я, уба. Что мы накопили. Они считают, что чеченский народ... Наследный принц шейха Мансура. Выбирая новых президентов, давать возможность им практиковаться, учиться. Сегодня такую роскошь мы не можем себе позволить. Мы уважаем, мы по становлению Чеченской Республики, промышленности Чеченской Республики, только в том случае, если мы, наша, то есть если наша ориентация не будет узкой, если мы отмежуемся, будем отмежеваться от тех условий, которые навязывает нам Россия. Они окажут нам помощь в том случае, если в политике относительно России у нас будет четкая определенность. Атакую Яндарбиева в том, что он не проводит активную агитацию в свою пользу, он ответил так: «Оха элира цуьнга, ой, ва Зелимха, массара чӀогӀа агитаци ма йо, массанна ца хета. Дала диннарг хир ду боху цо. Кхин цул дикох бусулба стаг вайна мичара карор ву? Цул дикох честный стаг вайна мичара вогӀур ву?» Иза, цундела я ещё раз хочу подчеркнуть, что все качества, которые мы видим в отдельных политиках, мы вместе сконцентрированно имеются в этом человеке, в этом гражданине нашего Отечества, нашей республики. Более того, я хочу напомнить, цхьа хӀума дай дийца лаьа суна шуна тахана. 21 апреля, когда был совершён теракт против Джохара Дудаева, 21 апреля, вспомните эту дату, 21 апреля, и апрель де дина, и Джохар вийна боху де. И де кхачале, нийсса кхо де хьалха, тхо дахара Вихчкотар, оцу вайн президентах Джохар Дудаевах кхета. Цигахь цуьнца сан ваша вара. Тхан ассамблея общественных политических партий, это координационный совет, я есть, я есть, бохуш цхьа хӀума дара. Оцу хӀуманна реза а доцуш, и хатта дахара оцу. Чеченской Республики требуют нам, чтоб был у нас тот президент, которого нам оставил наследство Джохар Дудаев. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀокху цхьа къамел дукха дан йиш яц, аса Зеламхас аьлла долу дешнаш хаза шуна. Вай Собар де. Вай дуьйна халкъ декъаделла, арми екъна хӀинца делаш болчаьрца. Оьцунна вай зал. А мы вас просить не будем, отпустите. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. آمين. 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 الحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته لا تخلفه برحمتك يا أرحم الراحمين. الصلاة. الفاتحة. Америка, бывший СССР, тахана РСФСР ю. Цундела дуьйхьна ас паччахьашка цо кхоьллина суна дӀахӀиттийна шен иблис паччахьаш бу. Ас иблисна, иблис паччахьашна, иблис паччахьашна ца дезаш дерг хӀун ду тахана? Бусалба дин дезий цунна? Ца деза. Иман, ислам дезий цунна? Ца деза. Къуръан дезий цунна? Ца деза. Бусалбанех барт безий цунна? Ца беза. Цундела вай дойр ма дац гуттара а иблисо бохург дина. Вай хилла цкъа Делан некъ тӀе хӀиттина нисса Делан новкъахь. Ас иблисо, иблиса ца везаш верг, иблис паччахьашна ца везаш верг, иблис паччахьашна ца везаш верг, вай тахана царах ас вай вежарех паччахь дӀахӀоттавахь, вай нийса новкъа тӀехь хир ду аьлла хета суна. Тахана дуй хьуна, и царна дукха ца везаш верг мила ву хаьа. Ша-ша ца веза бохуш къамелаш ду деш, цара уггар дукха ца везаш верг мила ву вайна хууш ма ду тахана. Хьо меттехь дуй хьуна, и суьрташ ду ас кӀентан дӀадиттина. И вотар тахана дуй хьуна, гӀадабарш дуьхьал оьхьна а дуй хьуна паччахь хила хьакъ долуш стаг вац шуна. Цхьанний хӀума ала гӀерташ вац. Вуьш сан бусалба вежарий бу. Бусалба вежарий бу. Вай дерриш гезгмашна стаг тесна гергарло долуш гергара нах ду. Бусалба стаг муьлхачу дуьненахь маьӀӀехь хилча а бусалба ваша ву, бусалба йиша ю. Цундела дуй хьуна, Делаца чӀагӀо йо ас дуй хьуна. Тахана дуй хьуна, хӀокху кӀантана бен кхаж таса хьакъ долуш стаг ма вац шуна. Цундела дуй хьуна, хаза дуй хьуна, шайна ца хуучо хуучуьнга хатта а хоттуш, цхьаьнгге, шинге, кхаьнге, иттанге дага а довлуш, тасанаш иша кхаж. ХӀара-м хьанна тесча бацара а бацара аьлла кхаж таса Делан кхана Далла гергахь жоп дала дезар ма ду шу. Хетий шу? Тахана дуй хьуна, и нийса некъ дуй хьуна, дӀа ца гайча дуй хьуна, и нийса некъ хаа а хууш, и дӀа ца гайтинчунна жоп дала дезар ма ду тахана. Цундела Дала барт цхьаъ бойла вай. Вовшийн дуьйцучух кхетар дашар дезар лойла вай. ХӀокху доллучу дуьнен чохь болу бусалба нехан барт цхьаъ хилла, бусалба дин айделла, там делла, тоделла, тола а дина Дала дӀахӀоттор, хӀоттор ду шуна Дала мукъалахь. Вай бусалба болуш болу бусалба вежарий, йижарий, вай нохчий, Дала мукъалахь. Дуьненан дахнах вохкалур волуш вац шуна. Вохкалур воций, шена тӀехь, шен тобанна тӀехь доккха ламаз дайтина, шен халкъан дуьхьа са дала и Буденовский ваханчу хенахь вайна хиъна ду шуна. Оцу везийла хила волчу Дала, Дала ша и харжар санна, ша кхоьллинчу халкъана Дала пурба лойла и харжа. Сан кхин ала хӀумма дац, вай сама а девлла ойла яхь, вай и хоржур ву. Сан цхьа лозунг тӀехь дерш ду, и дерш олу ас. Самадала нохчийн къам, ма довла гӀалат, Шемалца го тхуна вайн къоман маршо, Дала вайга кховдийна маршонан мукъ дӀахецахь гур юй те, и маршо вайна гур яц шуна дӀахецахь, Дала аьтто бойла вайн и харжа. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Дала барт цхьаъ бойла, тӀаьхье беркате йойла, оцу везийла хила волчу Дала аьтто бойла вайн. Мы с Родиной против немецко-фашистских захватчиков. Многие чеченцы по наущению немецких агентов вступили в организованные немцами добровольческие отряды и вместе с немецкими войсками вели вооружённую борьбу против частей Красной армии, а также по указке немцев создавали диверсионные банды для борьбы с советской властью в тылу. Причём основная масса Чечено-Ингушской ССР не оказывала противодействия этим предателям Родины. Вай ша дерш ду шуна уьш. В связи с этим чеченцы и ингуши были переселены в другие районы СССР, где они были наделены землёй с оказанием необходимой государственной помощи по их хозяйственному устройству. По представлению Президиума Верховного Совета СССР Чечено-Ингушская АССР была упразднена. Председатель Президиума Верховного Совета РСФСР Власов, секретарь Бахмуров. Ас иза хӀунда боху хьуна аьлча, ас цхьа маьӀна долуш ду шуна ас дуьйцуш дерг. Хьажал? ХӀара кхин долу законаш, указаш ду о награждении орденами и медалями работников Наркомата внутренних дел и Наркомата государственной безопасности за образцовое выполнение специальных заданий правительства и указов Президиума Верховного Совета СССР награждены орденом Суворова первой степени генеральный комиссар госбезопасности Берия, комиссар госбезопасности второго ранга Кабулов, комиссар госбезопасности второго ранга Круглов. Собар де, ас дукха ца дуьйцу шуна ас. Ша верш дон, орденом Кутузова генерал-полковник Аполлонов, Меркулов, Пияшев, орденом Суворова второй степени Абакумов. Так, всего 13, так, 13 человек, орденом Кутузова 17 человек, орденом Красного Знамени 79 человек. Болчара цхьацца кхерамаш а ду, шунех хила, минех хила, харжамаш хаьржа, шархӀар ду, вожар ду, цхьацца хабарш дуьйцу. Вайн тахана тӀедеанарг доккха де ду шуна, беза долуш. ХӀунда аьлча вай тахана чуьра мостагӀа ара а ваьккхина, ваьшна паргӀат, маьрша, вешан президент харжа тахана бакъо а йолуш, цхьаммо дас вайн ницкъаш кхин верг навязать вийр воцуш тахана Ӏаш ду вай. Вай тахана мила харжахь а, вай и маьрша хоржур ву, ваьш даггара дӀа а хоржур ву. Нохчийн къоман и бакъо яккха тахана дуккха кӀентий ваха а эгна, Дала гӀазот къобалдойла нохчийн къоман. Тахана кхузий хьагулбинарш, кхайкхам а бина хьакхайкхина Шабери шен Шамил Басаевца, оцунна агӀора кхаж тосур болуш, и дог-ойла цуьнца а йолуш берш аьлла хьакхайкхина бу. Тхуна хӀун ала лаара аьлча, массаьрга а, уггар хьалха хӀокхуш дӀасалелаш болу нах Шамилех дика дош олуш, дика дист хуьлуш, шаьш дӀасадолчу меттехь лелла долчу шуна массарна а Дела реза хила. Тахана тӀаьххьара де ду нахе агитаци еш, кхидерг деш вай дӀалела йиш йолуш. Къоланаш дойр ду шуна дӀа. Нах идор дойр ду шуна дӀа. Вай массеран хӀусамаш, керташ, бахам, Ӏедало ларбеш, Ӏедало цунах массара олу, тӀом биний, ца биний, кхидерг, важдерг, массара а ша бечо тӀом бина, ца бечо ца бина, Дала мах хадор бу, халкъана гина ша дерриге а. Но уггар коьртаниг цхьаъ эр ду шуна, хӀокху Нохчийчу хӀара къам паргӀатдаккха, хӀаллакдечара сацо, шен са Делан кара дӀа а диллина, дӀалелла кӀант ву Шамил. Таханлерчу дийнахь, таханлерчу дийнахь, иштта шен халкъан дуьхьа шен са ца кхоийна стаг, тахана коьрте а хӀоьттина дӀавахча, и халкъана ямарт хир ву аьлла ца хета. Цундела оха массаьрга дӀа аьлла вай баьхна кхайкхам бу халкъе, нохчийн халкъе. Тахана вай маршо мукъ кара эцначу хенахь, тахана и дӀахоьцу болчу агӀор, я и жимма а лагӀлур волчу агӀор дӀа а ца луш, вайна кхидӀа и дӀакхехьа аьтто хилийта, вай тахана президент дарж Шамил кара дӀадала деза. Дала аьтто бойла бусулбачу нехан нийсачу новкъахь. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Шамил! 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 Нохчийчоь! Дала аьтто бойла бусулба нехан. Дела реза войла, Асланбек, Дела реза войла. Арсакаев! Нохчийчохь болуш болу тӀом даккъал сацамайтина. И Российчохь болуш болу, и церан паччахьийн элий бу боху аьлла хеташ болуш болу нах шен гор хӀиттийна, ДагӀастанчохь ворхӀ баттахь цхьа топ ца кхоссийта маршо яьккхира Шамилс. Таханлерчу дийнахь вай халкъана тӀе хӀоьттина долуш долчу суьртехь бакълуьйш верг, шен уллехь бакъо лаьттина верг, Ша ДегӀастан чохь майра летта а верг, майра тӀом бина а верг, Дела вазвар уьш муьлхха а, царна цхьа кхо хьехам межарг беллар, гӀазотехь декъехь кӀант ма ву, бакъдерг аьлча, халкъана чу ваьллар, дуьненна цара кхерам теснар, махкахь уггар гӀараваьлла волуш волу вешан Шемал, Дала мукъалахь вешан паччахь харжур ву вай. Вай хӀунда харжур ву и паччахь? Россия таханлерчу дийнахь кхераелла ю и Шемал паччахь хӀоттарна. Шемал хилча а догӀу, вай барт хир бу аьлла хета суна, вай Шемал хилча а догӀу, шадерг а догӀу, дика хир ду аьлла хета суна. Шемал, хӀинца хьава а веш ву, хӀинца хьава а веш ву, цхьа 15 минот еш, 10 сахьт еш, хьавогӀур ву. Шайн хаттарш цуьнга дийр ду. Вайн дисина шира бен де дан дац. ХьастагӀа телевизор чу вахийна Ӏаш ву цхьаъ. Эс суна моттарехь сан, эс телевидение харжа веш ву. Кхин Ӏалта стага вацара бохуш, цхьа сурт вайн хӀоьттина лелачу хенахь, цул тӀаьхьа дац, тхан реза доцуш долу хӀумаш юкъадойлча, тӀом цхьана агӀор баьлча, дӀалиста баьлча, гӀазкхаша юкъаметта дӀалиста аьтто баьллачул тӀаьхьа, делахь юкъахь болуш болу бартана, кхечунна гуттара а низамехь лаьттина хьаеана тоба а ю, Шемалица йолуш йолу тоба. Иштта хьайнера, тахана и хьалха тоттур вара аьлла, дагадеанчу хенахь. Мартан тӀехь, хӀинца вай кхузахь гулдаллалц санна, гулъелла конгресс яра. Оцу конгрессехь Конституци хийца езаш яра, 25 шар тӀера 30 шар тӀе ваха яло езаш хан. Ас эцу меттехь дӀаэлира, оцу нахе хьале а ваьлла цигахь. Иштта хийца езаш яра. ТӀаккха хӀун дича гӀур ду ца, бакъо яц а боху Конституцино. Делахь хӀара конгресс, ас парламенте йолчу цхьадолу декъашна мел лакхара а яра Народный конгресс. Аьлла, иштта цаьрга хаьттинчу хенахь, цу чохь делла долуш долу жоп оцу халкъо массара а куьг хьале а айина, и 30 шар тӀе Конституци хийца еза аьлла, и статья хьалаайинчу хенахь, оцу наха хьалха теттина вара Шемал Басаров, кхин президент хаьржина. ХӀума ца хилахь, вуьш долчу агӀора, ша дерг дуьнен тӀехь дан дезаш дерг дина даьлла аьлла хета суна, тахана хьакъ долуш массо а ву, хьалха теттина 16 кандидат юкъахь. Шай-шай дика агӀонаш ю церан, вон агӀонаш ю. Тахана веккъа дика велахьара, Шемал дика хир вацара, Шемал шен дика а, вон а агӀо йолуш, массо а адам санна ву. Но тахана Шемале дика агӀонаш алсам ю, вон агӀонаш кӀезиг ю. Цундела тахана оцарна массарна юкъара билгалваьккхинарг цхьаъ ваккха везаш хилча, вайн Шемал Басаев ву. Дала мукъалахь, и вайн муьтӀахь а волуш, беркате а волуш, вайн президент хир ву. Цуьнца цхьаьна доьзна вай кхидӀа долуш долу дахар ма дӀахьур ду вай Дала мукъалахь, иншаллахӀ. Дала дикачу хӀуманна тӀехь барт цхьаъ бойла вай. ХӀинца а меттигехь цхьацца хеттарш дӀасаду. ХӀинца вахаза висина сийсаза селхана, сесина цхьаьна зияратехь цигахь нисделлера. Тахана Ӏуьйранна хьалха цхьа кӀира, ши кӀира хьалха дуьйна дан хӀара митинг хилале хьалха хӀоттийна йолуш йолу график царний хӀара дӀадерзош, зияраташкахула чекхволуш, эвлаяашка нийса новкъахь дӀаваха ницкъ боьхуш, иштта аьлла дийцина дара, цундела хӀинца тахана. Садахала, я Раббана, я Раббана, хьо цхьаъ веш, элча бакъ веш, мусульманех цхьабарт хилий, тхан пачхьалкхе елахь хуьлу. Везан Дела, воккха Дела, хьайна муьтӀахь волуш, элчанна муьтӀахь волуш, халкъана тӀе шен дегӀан мискачу бераш тӀехь даима вари къинхетаме волуш, президент лолахь. Я АллахӀ, я Рабби, хьан веза хир волу Дела. Ас тхуна и Басаев Шамил тхуна мегаш верах, пайхамар, дашний ду дехье беркате йолуш, хьайн къинхетамца, я везан Дела, кхин тхан пачхьалкхе толош, тхан эвлаяаш ма боххури, Далла дуьнен чу мелан, керист иблис чахьарш, тхан пачхьалкх кхуьйр йолуш, тхан коьрта пачча ду йогӀана, хьан ву, тхан паччахь дӀахӀотта ела. اللهم انصر من نصر ديني، واخذل من خذل ديني، وانصرنا على القوم الكافرين. Я АллахӀ, я Рабби, хьан веза хир волу Дела, тхо хьан езош дерш хьуна гуш ву, тӀамехь лелларг ву хьуна, митингехь лелларг ву хьуна, хьуна дуьйхьа и тхан пачхьалкхе дӀасахьийча, Тхуна дуй хьуна, динан хабарш дуьйцуш, хӀара пачхьалкх Делаца, пайхамарца, халкъаца масталш долуш волу безбонаш тхуна юкъе дӀабахьара. Дуьненан тӀехдаьлла хьукмаш дела. Вай дера вахтарш тхоьш масталш бац, хьан кхеле духуш дец. Тхуна юкъе безбонаш дӀа, литтина даш санна, литтина даш яра, мунепкъаз хьан де ас царний, хьан елча Мухьаммад пайхамар, догӀанца тхан дин нийса вала, хьан бусулба пачхьалкх дӀахӀоттийла. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين، وانصرنا على الكفر. اللهم ضعف في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Дала сабар тойла вайн, Дала реза. Нохчийн къоман шайн махкахь, шайн пачхьалкхехь хуьлуш болу хиламаш, хӀуттуш долу хьал бебашца элира. Оцу веза хинна волчу Дала тахана хӀокху вайн махкахь мел вехаш волчу бусалба стеган, нохчичун дагахь мел дерг Дала кхочушдойла, везан Дела. Оцу веза хинна волчу Дала шу массеран а дегалаам чу а лаьцна, Дала ийманца президент лойла вайн нохчийн къоман. Массо а реза а хир долуш, везан Дела, воккхун Дела. Тахана хӀора кандидат цӀарах дийцча а, дийца дуккха а хӀуманаш ду, амма цхьа а вон хӀума дац, диканиг бен. Вай мел чӀогӀа дийцча а, кхача а лур доцуш дийца диканаш ду. Амма тахана вай вовшахкхетар, шу кхуза хьадахкар а, къаьсттина а шайн цхьа ойла а йолуш, шайн хилла болуш. Право законно даиш ю. Тахана Шамил хӀунех дина, муьнех дина бахь, Шамил хӀуманна бала бу. Аса переговорашка тӀемалой бара я сурт-куц хаза дара аьлла вахийтур вац. Ас тӀом бина велахь а, вацахь а хаза, хӀара а, хӀара а, хӀара а дан мегар ду хьуна, хӀара ца дахь мегар дац хьуна аьлла, хаза грамотный юристаш, международникаш бахийтур бу. Вай ца карабахь кхечу дуьненан нанет бина, беза мах белла. ТӀаккха цхьаллиг цхьаъ переговорашка гонаг, со къоман сий айдеш вуй я, со наци спасать веш вуй, я перед историей отвечаю за судьбу народа бохуш вошах лата гӀертар бац. Шаьш яьхьна переговораш чицина вай дежа лелайна ду. ХӀора хӀуманна тӀехь компетентность хила еза. Таханлерчу дийнахь вай нийсо дӀахӀотто еза, и маршо чӀагӀйинчул тӀаьхьа. И нийсо муха хӀотто? Таханлерчу дийнахь милицехь гӀазотехь дӀабевлла кӀентий ца бийца, ДГБ-хь гӀазотехь дӀабевлла кӀентий ца бийца, човнаш хилларш ца бийца, тахана ах совциг болу тӀемалой ца буьйцу. Цара деш долу дика а ца дийца, вониг бен. Милици Ӏедало жоп луш, Ӏедало дола деш хила езаш ю. Тахана милици, ДГБ состояние вай преступникаш совцо, зуламдайш совцо, амма Ӏедало шех жоп делча. ХӀунда мел боьха, мел а дика вонехь тоьхна и вер ваккхар хилча, Ӏедало цунах жоп ца ло, и дов оцу стага. А вуьшта вай махкахь муьлхха ахча лелаш бакъо хир йолуш ду. Таханлерчу дийнахь Россияс хӀунех дина вай къаьхьа де переговор йийр яц, важа дийр дац аьлла. А Россияс переговор хьан йийр ю аьлла хоттуш да вац. Я вайца переговор ца йина Россия мича гӀур ю аьлла хоттуш да вац. Яха меттиг ма яц цуьнан. Тахана вайна чол чӀогӀа вайца гергарло дезаш ма ю Россия. Валлахь, биллахь, таллахь, юкъ. Вайна чол чӀогӀа вайца гергарло дезаш. ХӀунда аьлча Дала и деш долу къоланаш ца цайчхьана. Кхидерг дуьйцуш дац шуна. Тахана вайн базаршкахь йоккхуш йолу са, царна тӀера йоккхуш йолу цӀока юьйцуш яц шуна. Цигахь цхьа порядок хӀоттийна, хаза метташ конкретно оцу квадратный метрах ахча ца доккхуша, миска дӀахӀоьттина цхьа гӀант дӀахӀоттийначунна тӀера цӀока йоккхуш ю, шен сер. Шамил! Сардо. Вайца хила езаш концерт ду, концерт хила езаш вай цхьа ши дош. Далла тӀеборх билин, хьо новкъа велла, хьо дукха вехийла, дог вайна Шамил, хӀара дерриг дуьне хьох бӀаьрг буьзна ма ду, хьо майра кхиъна, лаьмнашка хьаьжна, хьайн цӀий ца хьаьндина, лаьттий бӀаьрг тоьхна, я маршо, я Ӏожалла, даг чохь чӀагӀйина, хьо новкъа ХӀара нана Нохчича хьоьга Дела доьхуш ю, цу везачу Далла хьуна толам лойла, керстана кера кхерам туьссийла, и керста шуна муьтӀахь а войла. Цу Делан пурбанца Будённовск схьалаьцна, бусулба байракх гӀали чу кхаьчна. И Делан мостагӀий гора гӀиттина, го бина йожий и оьрсийн гӀала. Аллаху акбар! Но крепок дух твой, сын Чечни Шамиль, народ и горы от беды спасая, войну войною ты остановил. Недаром именем отважного имама тебя отец твой в детстве наградил. Ты гордость нации, ты щит и меч ислама. Имам достойную замену получил. Убийцей, террористом и бандитом зовут тебя враги, но для Чечни из лучших лучшим, храбрейшим из джигитов ты стал, и тебе горы помогли. В жестокой схватке с гнусными врагами ты силу в подвигах отцов своих черпал. Как и они, ты твёрд душой, как камень, как и у них отточен твой кинжал. Вздымай повыше ты победы знамя, друзьям на радость и врагам на страх. Чечня с тобой, а ты повсюду с нами. Да сохранит тебя в бою Аллах. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Шамиль! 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 Миха Касалан. Знаете, как жизнь молодая, а? Как жизнь, а? Когда умрёте?